Ja, zo, kijk eens even. Ja hoor, daar is hij. De enige. Huppa, de echte. Hup, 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 hup. Jan Klaassen! En welkom hier bij de poppenkast. Ja, dames en heren, jongens en meisjes. Ik heb voor jullie een fantastische voorstelling. Jan Klaassen gaat slapen. Een geweldige leuke voorstelling waarbij ik hier gewoon lekker ga liggen op de speelplank en even lekker een dutje ga doen. Dat is altijd een succesnummer. Ik weet zeker dat u het leuk gaat vinden. En wat? Katraantje, je laat me schrikken. Ja, natuurlijk laat ik jou schrikken, Jan Klaassen. Want jij wil gaan slapen. Maar dat kan helemaal niet. Wat zeg je nou? Je kan niet zomaar gaan slapen. Er komen hier allemaal mensen zo. Wat zeg je me nou? Komen er hier mensen? Ja, natuurlijk. Hier in de poppenkast. Want de vrijwilligers van Amsterdam, die gaan bedankt worden. De wie van Amsterdam? Vrijwilligers hier in Amsterdam. Die doen geweldig werk en die gaan bedankt worden. Hier in de poppenkast. Ja, dat is leuk. Dat is een eer. Nou, maar waar moet ik dan slapen? Nou eens op, Jan Klaassen, ga jij nou eens even daarheen. Doe ik meteen hier de gordijnen dicht. En dan is het podium aan jullie hoor, lieve mensen. Kom allemaal maar de kast in. Kom maar de kast in. Now, Mr. Punchwood, teach the baby how to walk. All right, Judy. Is he doing it yet, boys and girls? No, hurry up. All right. Baby, sweeties. Woo! Sweeties. It's the boy. Stand up. Stand up. Stand up. Pop, pop, pop. Pop, pop, pop. Ooh, it's the way to do it. It's awesome. Hello. Hot on. He's sat on the baby. Are you sure? Are you sure? Get ready for a really old joke. Mr. Punch, what are you doing? Oh, he's babysitting. You're babysitting. It's terrible, isn't it? We got that off of Jeff Felix, I think. There we are. Hold on to the baby. Oh, put it the right way. There we are. You hold the baby, Mr. Punch. There we are. Turn him right to face everyone. Now you sing him to sleep, dear. He's going to sing the baby to sleep. If anything else happens to baby, call Judy nice and loudly. Bye-bye. Bye-bye. Go to sleep, boy, baby. Lose your pretty voice. One, two, three. Tritra, trullala, tritra, trullala, der Kasperle ist wieder da. Hoho, hallo liebe Kinder, da bin ich wieder, der Kasperle. Ho, ich muss euch gleich was sagen. Ein Krokodil ist entlaufen aus dem Zoo. Jawohl, und das Krokodil werde ich heute suchen. Ui, so schnell wachsen also Kaktusse. Düdüd. Uiuiui, das ist kein Kaktus. Was könnte das sein? Eine Gurke vielleicht? Ho, es macht Geräusche wie eine kaputte Waschmaschine. Ich werde mal dran ziehen. 1, 2 und hops. Ah, ein Krokodil, da ist es. Ho. Ui, mach deine Klappe zu. Oh, zumachen. Ich habe Hunger. Bah, der kann ja sprechen. Du kannst sprechen? Ja. Ho. Alle haben Angst, weil du aus dem Zoo einfach entlaufen bist. Warum bist du entlaufen? Weil im Zoo, da war es erstens mal langweilig und zweitens gab es nicht meine Lieblingsspeise. Deine Lieblingsspeise? Ja. Was könnte deine Lieblingsspeise sein, wenn es die nicht im Zoo gab? Rate mal. Na gut. Sind es Pommes frites? Nein, keine Pommes frites. Ist es Pizza? Nein, keine Pizza. Ist es vielleicht ein halbes Hähnchen? Nein, Ein ganzes Hähnchen? nein, Ein Viertelhähnchen? nein. Spinat? Nein. Auch nicht. Bratkartoffeln? Nein,
Bratwurst? Nein. Fisch? Nein, kein stinkender Fisch. Käse? Kein stinkender Käse. Und was ist mit Schinken? Nein, kein wabbeliger Schinken. Dann sag uns doch mal, sag uns erstmal, wie du heißt. Mein Name ist Max. Max? Ja. Miçilat! Miçilat! Adile! Lascia! Miçilat! Ah! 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 Mitatti! Mitätiltä? Becsapta! Nem csak becsaptalak, hanem ki is csaplak. Na gyere, menj te is a pajtásodhoz! Hoppá! Hát ugye, mégiscsak beviszem az utolsó zsákot. Így, tralala, ralala, ralala, hoppá! Jammapari, ologoi, Carrabe, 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 carrabe. E babbo, Pollascine, come chiamate a giovanuto in modo libero, ma per essere liberato, mia papà, mia papà, mia papà e mio papà. Guarda Freedom, Pollascinella. Oh, oh, oh. Ah, ma voglio consulare. Ehi, Pollascine. E tu niente meno così, padre bata, con bastone. Ehi, e allora vieni a Cavena che tronco pure il resto. Allora sì, oh! Ah! Che dolore! Allora, noi... Ah! M'ha fatto festa un'altra volta! Oh! Ito corra
presto, bollasene! E sta gente che la giadorezza e cosce, bollasene! E mo la giadorezza, vieni a cavena! Ah bah vous êtes là les amis. Bonjour tout le monde. Ça va? Ah bah excusez-moi, hein, mais c'est que Guignol m'a téléphoné et je sais pas pourquoi, j'ai oublié. Alors bon, je vais voir s'il est chez lui. Hein? Dis donc Guignol, t'es là? Bah qu'est-ce que c'est? Qui c'est qui frappe comme ça? Bah c'est moi Guignol, c'est Niafron. Oh, Niafron, attends, je descends, hein, bouge pas. Hein? Qu'est-ce qu'il raconte? Il est où? Eh ben il doit être là, Niafron. Ben non, il est pas là. Ouais, Alors, Guignol. ça, c'est bizarre. Bah, je t'entends mais je te vois pas. Niafron! Tu me fais une blague mon gars, nous Oh mais secrétaire. Niafron, je suis à la fenêtre. Ah, oh, il est à la fenêtre. Ben oui, regarde. Ah bah oui, te v'là, dis donc, ça va? Ben oui, Niafron, bouge pas, je descends. Mais qu'est-ce que t'as sur la Eh tête? ben c'est un bonnet, enfin plutôt un chapeau pour faire la fête. Un chapeau pour faire la fête, mais quelle fête? Eh ben, Niafron, tu te souviens pas qu'aujourd'hui, c'est l'anniversaire de Colin? Ah non, dis donc, j'avais oublié. Eh ben voilà, figure-toi qu'il a 5 ans. Oh, bah c'est pour ça qu'il est si grand. Ben oui, Oh, ah, dis donc. quoi? Ben tu te souviens? Ben non, de quoi? Ben de sa promesse. Oh oui, il devait arrêter de prendre la tête. C'est ça, sa bonne résolution. Oh bah ça, Eh ben on l'encourage en tout cas. tu crois qu'il a réussi? Eh ben je sais pas, il va essayer, c'est une bonne initiative. Ah bah ça c'est sûr, hein. En attendant Niafron, Oui. je crois que pour un anniversaire, on chante une chanson. Oh bah alors ça, on pourrait chanter Imagine de John Lennon. Ou alors Holland the Watchtower de Jimi Hendrix. Ah, regarde les têtes qu'ils font. Ah, ils ont pas l'air convaincus, hein. Ah, les parents rigolent, mais pas les enfants. Hein. Alors Niafron, Quoi? eh bien on pourrait peut-être chanter Joyeux anniversaire tout simplement. Ah bah voilà la bonne idée, joyeux anniversaire. Est-ce que tu la connais? Bien sûr. Alors, on y va à 3. Attends, je te donne le là. Très bien. Ah, je l'ai oublié. Tu l'as perdu? Oui, moi Bon c'est- bah c'est pas grave, hein. On va s'en passer. Un, Attention. 2, 2, 3. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Colin, joyeux anniversaire. Oui. Aïe, Oh, bah pardon, Niafron. Oh, dis donc. Bon, eh ben voilà, ça c'est fait. Alors qu'est-ce qu'on fait maintenant? On va faire la fête? Eh ben oui, on va boire une coupe à sa santé. Allez, viens, Oh, je t'invite. bah ça c'est bien. Tous ensemble. Une allez. petite coupe de jus de fruits là. Ah, ça c'est sympathique.
Conti paladini, pari di Francia, siate benvenuti a corte come il sole nell'inverno delle montagne. Salute a te, Orlando, mio primo conte paladino, a te, Bradamante, principessa di Dordona, Rinaldo, principe di Montalbano, e al mio dilettissimo cognato, il conte Gano di Magonza, arcicancelliere del nostro impero. Paladini, vi abbiamo voluto riunire a corte affinché possiate conoscere quali dolori hanno colto il nostro cuore da recente. L'arrivo di Angelica, la bellissima principessa d'Oriente, non ha fatto altro che creare disordini a corte. E come se ciò non bastasse, la sorte della guerra non ci è certamente amica. Il re Moro Agramante è di già accampato 2 leghe distante Parigi e ben presto egli riceverà aiuti da parte dell'emiro di Saragozza, dal califfo di Granata, di quello di Tunisi e di Berberia. Tutto l'Islam si muove a grandi passi per distruggere, annientare, calpestare il mondo cristiano. E questo non può e non deve accadere. A voi, che siete i baluardi e i difensori della fede, spetta come sempre mettere a repentaglio le vostre vite per la difesa della nostra sacra bandiera orifiamma, che vogliamo continua a sventolare, alta, magnifica e vittoriosa nel cielo della nostra amata Francia. Sire. Chers spectateurs, salut! Aujourd'hui, les marionnettes d'automne vont vous présenter une belle pièce en 2 parties, Les 3 mousquetaires, d'après Alexandre Dumas. Oui. Oui, et aussi pour ceux qui ne me connaîtraient pas, moi je suis Walsh, le Ketch de Bruxelles, hein? Le cousin de Van de Kempis. Oui. Et aujourd'hui, je joue pas dans la pièce parce que le pays qui joue le rôle principal, c'est un certain D'Artagnan. Ouais, c'est pas facile, vous savez. Il m'a dit comme ça qu'il n'avait pas besoin de moi qui sait tirer son plan tout seul. Alors, enfin, j'ai quand même l'occasion de venir vous dire un petit bonjour, hein, en présentant la pièce. Oui. Allez, maintenant, je vous rappelle que les 3 mousquetaires, ça vous savez peut-être déjà, ils sont 4. Parce qu'il y avait d'abord Athos, Porthos et Aramis. Bon, maintenant, pour commencer, on va trouver D'Artagnan. Que le lieu est mal choisi. Nous ferions mieux d'aller derrière l'abbaye de Saint-Germain ou dans le pré au Clair. Oui, là vous avez parfaitement raison. Vous dites la pure vérité, mais seulement voilà. Moi j'ai pas beaucoup de temps, vous comprenez. J'ai encore un autre duel dans 1 heure. Allez, en guerre de Bernajou, allons-y. Et mon nom, ne vous dit rien, D'Artagnan. Mon nom de Bernajou. Oui, votre nom de Bernajou. Vous savez, écoutez, pour moi, hein, vous pourriez encore être le fils de Rothschild. Pour moi, c'est juste la même chose, vous savez. Allez, en guerre de Bernajou. Souvenez-vous maintenant que je fais partie de la compagnie des mousquetaires du roi et que mes amis sont Athos, Porthos et Aramis. Et moi, D'Artagnan, je serai le 4e. Et maintenant, Bernajou, puisque vous en voulez aux mousquetaires du roi, eh ben, en voilà déjà une pour vous. Couchez. Oui, mais ça n'est que la première, vous savez. C'est de la paire d'Athos. Allez, attention. Attention, Bernajou. Et changez. Hop là. Et là. Oh, stop de piste, hein. Allez, Bernajou. Et changez. Hop là. Distum pour l'instant. Allez, Bernajou, maintenant la 2e, hein. De la paire de Porthos. Allez. Écoute un petit peu, Tchanche. Depuis que je suis ici, c'est Tchanche marionnette, Tchanche mannequin, Tchanche par-ci, Tchanche par-là. Mais dis-moi, Tchanche, n'as-tu rien oublié? Comme tu as raison, mes petites filles. Je manque à tous mes devoirs, moi.
Nanas, hey, viens un peu ici. Viens, mon doux lord, que je te présente un peu à tout le monde. Ben, il était presque temps que tu m'appelles, hein, Tchotché. Moi qui t'ai fait une mise en pli permanente, en plus j'ai repoudré mon visage, et tu me laissais là dans les coulisses. Excuse-moi, c'est une mes petites cuilles. Et en plus, maintenant, après ma Nanas, je vais vous présenter le patron, l'empétreur Charlemagne. À tous, salut! Hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Bu perde gerçeğin aynasıdır, sanılmaya martaval. Yar bana bir eğlence medet. Anamı kesen ben, babamı kesen ben, çürük domatese bıçak sallamaktan 6 ay hapis yatan ben. Var mı bana yan bakan? Allah Allah, ne de hayırlı evlat. Çürük domatese bıçak sallamış, adına cesaret diyor. Bana bak, kara göz müsün, karga göz müsün? Getirtme beni oraya, atarım pencereden aşağı. Vay, amanın, ben gider. Yoksa başımız belaya girecek. Selamun aleyküm. Merhabayın. İyi ama ben sana selamun aleyküm dedim Bekir evladım. İyi ama tamam da ben de merhabayın dedim. Aman Hacı Cavcav, uyuma şu meymenesize. Vallahi anasını babasını falan kesmiş, üzmüş, bir şeyler yapmış. Sonra domatese bıçak sallamış. Bana bak, hariçten gazel okumayalım. Aman Bekir evladım, olur mu öyle şey? İnsan büyüklerine öyle hitap etmez. Sonra ben sana selam veriyorum, sen bana merhabayın diyorsun. Selamın karşılığı bu değil ki. Hacivat baba, biz böyle öğrendik veya... Yok olmaz evladım. Selamlaşmak sünnettir. Peygamber Efendimizin böyle hadisi şeriflerinde geçer. Bak, selamı aranızda yayın buyuruyor. Şimdi sen söyle bakalım, selam nasıl alınır biliyor musun? Bilmiyorum baba. Selam güzelce verilir, güzelce alınır. Sen böyle yaparsan sonra mahalledeki gençler ne yaparlar? Haklısın bey baba. Sen böyle efendime söyleyeyim güzel güzel örnek olacaksın ki onlar da kendilerine göre iş tutacaklar. Efendime söyleyeyim terbiyelenecekler. Değil mi? Seni örnek alıyorlar çünkü. Peki Hacivat baba söyle de öğrenelim o zaman. Güzel bir şekilde selamun aleyküm denir. Karşılığı da ve aleyküm selam olur. Peki Hacivat baba, ben bunu bu şekilde halledeyim o zaman. Aferin. Hacı Cavcav, ya Allah Allah, Hacı Cavcav, konuşturma şunu ya. Baba müsaadenle gidip ben şunu bir hacamatlayıp geleyim ha. Ein kleines Bilderrätsel. Es ist ein Gleichnis, also eine Geschichte aus dem Neuen Testament. Vielleicht kennt ihr die. Ich mache mal ein Bilderrätsel, ihr habt Chance, das zu erraten. Gell, Sebastian, du mein Sohn, wenn du mal groß bist, da studierst du Jura. Hm?
Ach, du kannst auch Medizin studieren. Sebastian, welche Geschichte könnte das sein? Da murmelt es im Raum, die Geschichte vom verlorenen Sohn. Bitte nicht nachmachen mit anderen Kindern, das geht nur mit Sebastian. Sebastian ist ein Artistenkind, wir trainieren täglich, er weiß genau, wie er fallen muss. Hast du gut gemacht. Ja, so. Kinder! Der Vater, ganz klar, ist am größten und hat die Krone auf. Kinder, Kinder, wo seid ihr denn? Ah, da seid ihr. Kommt doch mal bitte in mein Büro. Die beiden Brüder. Hast du gehört? Papa hat uns gerufen. Ja, hab ich gehört. Müssen wir hin? Ja, müssen wir hin. Hi Papa, da sind wir. Was gibt's denn? Ja, was gibt's denn? Ah, meine beiden Söhne. Prachtvoll schaut ihr heute aus. Ich wollte euch eigentlich nur fragen, wie es euch geht und wie euch denn das Mittagessen geschmeckt hat. Ja, Papa, mir geht's gut. Das Mittagessen war auch ganz okay. Ich hab noch zu tun. Entschuldigst du mich bitte? Tschö. Mir geht's auch gut, Papa, danke. Ah, jetzt oder nie. Papa? Ja, mein Sohn? Du, ich habe auch eine sehr wichtige Frage an dich. Ja, stell sie. Du kannst mich immer alles fragen, du weißt das. Ja, ich weiß das. Kann ich vielleicht vorzeitig etwas von meinem Erbteil bekommen? Also das, was ich kriege, wenn du später mal nicht mehr da bist. Mein Sohn, das ist aber eine wirklich sehr, sehr wichtige Frage. Hast du dir das genau überlegt? Ja, ganz genau. 3 Tage voll genau überlegt, ja. Mein Sohn, ich liebe dich und ich vertraue dir. Du sollst dein Erbteil bekommen. Ja! Erbteil für den Herrn Sohn jetzt schon. Na. So. Wow, so viel Geld, Knete, Moneten, Penunzen. Alles für mich. Ach nee, nur die Hälfte. Oh, jetzt nur die Hälfte für mich. Erbteil, jetzt schon, das müssen wir teilen. Genau, Hälfte, Hälfte. Hälfte, Hälfte. Ich krieg die grünen. Na, ich will aber auch von den roten haben. Na, das geht doch so. Na, ach komm, jetzt gibt's so, wunderbar. Ach, wo soll ich bloß hin mit dem ganzen Geld? Erstmal auf die Bank. Sind ja hier in der Schweiz, gibt's viele Banken. Wunderbar. Wow, so viel Geld. Da kaufe ich mir erstmal ein schnelles Auto von. Welcome to a sneak preview of the up-and-coming Pollux Toy Theatre. Now, this particular new app for the iPad is basically taking the old Victorian toy theatre concept to the new digital age. But we have tried to keep it as authentic as possible, including images that are from the original toy theatres. So just with any old Victorian theatre, we actually build the theatre. So we just put a bit of scenery backdrop and let's put some curtains in. So once the theatre is built, we can go and choose our characters. So let's put a few characters on stage. So in the first release, we are providing a number of characters from Midsummer Night's Dream and say Demetrius. There we go. So once we've chosen our characters, we can go into recording mode. So let's just set the characters up and let's move them off stage, and we can flip them as well to get them ready. There we go. So I think we're now ready to record. I wonder if the lion be to speak. No wonder, my lord, one lion may, when many asses do. In all this same interlude it doth befall, that I, one snout by name, present a wall, and such a wall as I would have you think, that it had in it a crannied hole, or chink, through which the lovers Pyramus and Thisbe
did whisper often very secretly.